sætan eins og venjulegir eða oftast búrbona geta verið. Þannig að þessi að fá afbragðsdóma og hér eru menn bara mjög hlukkuleg konur kvöld. Við erum að halda útgáfuhóf á þriðju línun okkar saman. Við erum að því tilumni að sýna strafnfrimina úr fyrirlínu á svo þessu hérna verki sem er höfuð kúpa úr fléttum en hann gerði við svona fyrsta afurðin úr fléttum afinnum okkar. Þetta byrjar svona því að okkur langar til að reyna það sem við gæmum mögulega fléttað mál, silfur og gull og bronze eins og bara